lebe. Kekuram 12, Kekula 12, same point. Anui gu chief guest wangsang ai ze lamui da. Just take the time for garlanding. Rehoi kai ramme, ta lu lau, sakpak kai zang anui rehoi su ke lei kaseu ze. Kamram ne rehoi di kai ne. May I call upon the chief guest. Sang lei anui ram gu be. I be ki bang lamui lei. Peluai sang anui bambe ram ze suang lei. Peluai sang suikat ze anui bam lei. I desang lei anui lungbe Zeme ram ai. Anui papai ne lunggai diakbe ram ze. Pezi ku ze, Shri Awangbau Newmai, namai anui ruage, Manipur State lungge, problem issue apau zeu ge bamme lung gene, na ramme ze su hung ze, anui hangge pehî spear tew pa kai ze bam ziegene, anui lungwang sang lei, anui sui kesang lei. Zane pa ze, na ramme ze hangge, keu kiane ze, aipau pumram, pelua hangge, independent pung hangge peu lei, aseu ze ai rang ai ni lei. Aram kelua ai pumram ze, mpui ki du ga lei, kepuk tingwang keu luage, hedui kedi kata ra du kaha du ga lei, aseu ze lung hereu ze bamme ge, pa ne, pai tube, na ramme hangge, mpui ki tew peu kai de lei, zai na, kepuk ketui ge, tebei tew ta ra hangge, pa ne, kaha ra zun nai de lei, zai ne, ai aramme na hangge, kelangsangme ge, hegei ki tew ra hangge pei kam mai de lei. Pa ne tew wang dibe kesemprei tew ze, pelane lamui lei. Kane i sport ma na kam lak lei. Zai na namai lei ze. Inaugurate tewbe mai lei wang ai da, zai na namai lei ze. Pa ne, na ram ze su hung ze, mpau aibe luage, pa hangge, pehî ze, tai tew sang lei, nsuak eu lei, seu ze, anui herua lu ze, namai gu program ai tarik kereu hangge tew de lei. Tokeu sang de lei, pei pe gu ministry ge du, hera ge hingnam mai ra de lei, kaseube, anui committee miapi, ana ram puina, kelo miapi ne, peda ga anui wish pei de lei, zai na namai runne mak ze, pa kesum hangge, pa keda kua da rei lei, rang ai zene anui sui lei. Peize, chuna anui gu chief guest, pa ne sapsu ai zene. Sus, ni wang sam nam rei le. Azu pi ne, in the track ze. Te wang ai ne, uni be. Thank you, sir. Akia boi. Ini lungbe, program chairman. Tingkeu Tuing. Tingtong. Vice Secretary. Joshua. Mpuiteu. Palupeu. Mpa, mpa, mpa. Tingki pei gai ze, haimena de ze zu hedau gaibe peu Tingwang ze di ze tuâ lei, zai pa kenabe ge, i mâ du tewchi mak lei leuse du num tew ze, hera leu kibe ne tew gai lau acheu ze, program kaitau gai bei ziegene, ningtau gai beibe ziegene, a sui i de lei kacheube rang ai. Chuna i ne tew rabe lei ze, haimena ne tewchi ze bam leu. Du, tingchu mai i. Tingkum karchi, Happy New Year. Nene misu heleu tewpui git tai da ze lupan zo, an tewpui git ze bam de lei. Misui i kesang de lei, mai. Anui rapeu ibe, hera kanggiabe ziegene, nangnui bam ge cheu ze wangchang ai lei. Pa tu pa ri bi lei, mai ka ka ze na ma lui lak bi ge, nangnui du mpia lak bi di de lei. A zinai ze ri bi ai, ze ai dige, ze du ze i sang ze ze hup kai di de lei. Zinai ala wang ra hang ze, i, ne ram pum ram, da anui class 7, 8 keu ga look at apau, look at student bau kang tu ring tan ka tai wang hai lei. Hello mai ne, pau sang tingkum kai si ai ne mai cheu ze tai tu tai wang bai de lei. Ne ram kulu ze pe bam ne i sang, ai ne, lungme ne lung mi sang, zinai tingmui bei ge mpui gi sak ze anui tai wang me lu ge. Gari ge nui ze nui ze wang lei, gu sang ne zino du ngau tau de ra gum de gau heu ze. Ta wang ai lei, du tu nangnui lung mi zun ze bam na ngau lu. Misui kesang lei, anui gu aige, chief guest ze bamme peu, anui gu MLA peu, minister peu, pa lei ze namai anui guang sa mai, ane aige mi kangme tew ze bamme, Sangzeu, ane Kangpui Madam Haling, aige besuitewme kelu gu peram peram gu chairman, secretary me ramme, aine airunne mak ze rahang heleume, herakiangname, student ge, zaine anui gu social ge leader tew ze bamme, hangke, hangke zi ku dai mak pei leu se du, besuitewme nia ze aigumbe mâ kechî kangaume nia ze, ndui, aigumbe ndui ge, hera kanggiabe ziegene i lei ze sapai ra ngau lu zaine nangnui, misu hung ze nggia ze program ze ningtau ai beibe ziegene, committeeme bau kang pe pei kuame teleu ga ze bamme nangnui du lei ze di ze tuâ de lei. Zaine pa kenabe ge, aige nai ramme kekulu gu chairman, zaine organizing committee, zaine aige name gu chairman, zaine leaderme haimena du isuibe salam pei de. Namai, aigume program kibe, nangnui tewmi tewbe lu ge misui sang da, zaine gume, kelume, zaine nam dai zeume, nai ramme kekulume, organize tewbe ze, nangnui tewwang bambe seube lu ge misui sang bam de, namai luchum sangbe lu ge, Manipur, zaine Nagaland, zaine depau depau ne mi, nai ramme puiname, sui kansambe tâtewbe ngau lu ze misui lei. Aigume tâtewbe ge, unity bam ra, sui kansambe peibe, chau nai lau di zaine nangnui gu, Keraibe ge leaderme ramme, kekulome gu leaderme ramme ne foundation tew dia lu ze, bam, ringkau du bam bu, zaine, penui pau sia ze tat ti ku le bam de lei. Lesu penui ne foundation tew mi tewbe ziegene, penai ramme lui, haimena suingsam ze bamme ge kau, hangka tu, ngau hedau aibe lu ge misui sang de lei. Ne anai ramme, anai ram puiname, suingsam ze tâtewbe ge, tâtewbe leine ge, i lei ze a gu segment da, a gu area da, nangnui ne tâtewbe piebe lu ge mi lung wangchang sang lei. Mâ ta leine ge, kat tu ngau ze, kat tew ze cooperation peizun ze pei ze bamme ge, misui sang de lei. Hebe ziegene suingsam ze, anai ramme puiname, suingsam ze bam pre, suingsam ze bam plei ze, a gu request tew ze ra lei. Anui haimena heba keu gai ra. Za anui aige, mâ kesim ramme aize na wai ze bam haimena du, tokeu lei kacheube ra lei. I ne ma suibe nangnui me teibi ramme tew du kau ma kan tew gi lu ga bam lei. I ne ra neibe, a sui ibe, Tingwang du tokeube sam i ne ra nei ba ne. Program kum ge niammena, ’mpulo ge pa nam pum mai na la lei ze program kum ge rau toi zene, nangnui mâ ning deu sang lei, nangnui mâ ning mi lei, nangnui du tokeu lei, committee du tokeu sang de lei, kacheube, raitube rang ai. I du ’mpulo ge a nam pum mai di da, mâ tew ze ’mpulo ’mbia pi liak sia, mâ tew ze ’mpulo me da a kun rang tapeu de lei, lingsing le de lei, kacheube de. A gume la lei, kacheube de rang da. Zene anui dage ’mpulo lui, kacheube dage Hera ne hingnam kedibe peibe kena la lei. Akat zene helui yibe. Ndage ketiangge helui yi lei, ketangge helui yi lei, ’mpulo ge helui yi lei, kumram ge helui yi lei, dege ge yi lei, tegua ramme yi lei, sa bam ra de lei, side ’mpulo lui ne lei, side mina ne lui kau lakbe, kelaibe, Tingwang ne ’mpulo lui da peibe ka. Pa kenabe de, ’mpulo lui kacheube gim de lisi rabe ge handwriting ne iu lei. Ngau ga zene, ’mpulo lui gu handwriting da. Zene aide, na ne lui kau lakbe, handwriting i bam ’mpulo lui gu. Miramme se siau lei kada, ana ramme ’ndui da, se ra gu de lei. Tokeu da anui gu Chief House, Haisongteng Meume, AITADC pa ne, pa wang aibe ne mak, sam keseu gai, zai na pe gu kela, anui hangge pei dibe zene, nsu ge tokeu de lei, pei Hera ne hingnam mai lau, kacheube ze. Rangme si. Rapeu du to lei, zai ne pakenabe ge, azetme, leadersme, zai ne anai ramme leadersme, zai ne aige wang ai ze bambe, anai ramme congregation, anai ramme zat leine du ge, ketuabe pei gai lei, i mâ du tewsi ma le se du a gum ge sapsu ra, sapkai ra pibe peibe ziegene, anai ram ke kelua lui du ge peibe Hera ne hingnam dibe peibe sang lau. Anui metheu ne dampau Tingwang du, tingmipui kuibo, keringting kuibo pi kaibe zangna, honkeu bo, madu karai e. Kolong lui gu conference gu committee chairman, kadi members me du, kadi Kolong lui gu namhine gu chairman, authority members me dung, church gu leaders me dung, i ni kungbo puipiu asina mei, ngkiu za, ram pumram gu society hine gu leaders me dung, kadi namna me dung, ong bam metheu du, chunui bau tingkum kesan, mathiu nung khuga kenui kai e, tadi, naliu mathiu du, zu dau kelu mai chunui bau, madu pat kai e. Aliu, achiu ze, nam khat gesu, lungpat lu ze, lung mering tan mi bam tadi, pawan pawan ga se wang medui lu ze chiu ze, wa kuibo din cham ze, akhang aliu medung, wang khat du, zusibo, khat du adau lanbo, chiuba haise, wa kuibe ngam kha lei chiube se, i alung sing siak gasune, apum siak gasune i lukhai e. English gu chalak chu zali mathiu ne din din makum ne, unity is strength. Meduibe haise pum tan nei chiube kum ze. Aliu medui lu ze wang kui dam sai, aliu lei pum tan san ze bam ra goi walam hine ga, wa kambe hine ga, aliu medui lu kambo chiube haise. Tathiu chari thiu tun rane makge. Even namedung du taliu ncham khangbe ga, aliu chun khat thiu lu ne. Kamsara, aliu gu society du, Zeme society, Zeliangrong society, Naga society, tribal society, world community du, aliu strengthen thiube se, aliu family gasu, and then village gasu, region gasu, then community level gasu chiu hau bui. Unity haise top lam ni kum ma bui, unity and strength haise apoine gasu hau ra bui. Chalat mai ne kedei malat aliu ne chiu ze bam kum ze. When a spiders unite, they can even tie down a lion. Guest ne, gu kela tew ze peibe, aliu gu chairman, Kekulo gu chairman ne wang lu. Aize, anui gu guest of honour, anui gu chairman pe ne ai. Polung Pastor Thoklong, Iteilung Pastor Dege, Polungding Pastor Ketangnam, Orikiam Assistant Pastor Zingning. Aima hai na pat sa. Angga ze pastor name ze angga sua ge sak kelo. Minister ne nung ne la pe ni ze la mai lei pe. Pastor name ze angga ze wa la. Aipau loi gap dezaine. Foklong Village to Pastor J.K. Polung ne kelumai u lei. Kelumai lu ze, loi gap dezaine photo session, anui gu minister, anui gu chief guest dage ngau lu ze. Anui ramme haimena photo session bam gu lei kasibe ze, rangsi ge dai da. choir. You kiss my cold, cold heart burning hotter than a ring of fire. But this wonderful world gets heavy, and I need to find my escape. I just keep the wheels rolling, radio scrolling, till my sins wash away. Can I get a hallelujah? Can I get an amen? Feels like the Holy Ghost running through you. I need a highway FM. I find my soul revival, singing every single word. Yeah, I guess that's my church. Rasiabe ne mata tew bi de, se mei se mak ka. Chige anui dage problem di, de pa kai lo ge. Anui machine mi kena, kire ki kang ta ki le si ta di de lung a le ka ne. Anui suage ne ka anui ki kang ge bam ze bam ne. Penui zi ku ze, ne ka, hesei lak pe, ku heng, nang gua peng, ne. Man, nia bui, azang me bau zene, aine ram dege ge, tu rap rap ne, gedi pe zena kum ne kesai le pe ti lei, zene azang me ne ki tew ai ze. Pau sang ne zai ne, anui machine mi kena, keka tu ga ro lu, ma ki tew mak ka, dau lak lei ze, penui ne organization ze, apau ki bang ze pung su de lei. Pau ziegene, namai azeu ge ne ka, pesin pren, pesin pren ta keu ze. Tewbe lu gum ze, anui organization tew mak dau lak lei ze. Tewbe lu railangbe, i, raso du mi zena so nu na pai ne ko ne, simi ji ku ra pu mak ka ni, mi ji ku pa ka ra de. Ne na na ne, sang ne be zi, si mak ku da de be ziegene. Tingkum mai i mention tew mak ku lei ne, zu azang sang ge azang, azang, azang rang a ra de lei. Railangbe ge Zintalang, pa zene anui gu, singting ne AKPI, se de ku lei. Pau ting ge pa zene chairman, pung lei pa kenabe ge, Rampeiseng, pa kesumbe ge, Hedeudangbe, pa mendaibe ge, Rasilungbe, pa mengeube ge, nka pe zi ku ze, ni pau ngam kem. Da ne ka sang ze, i ne, lui ma le zu du ne ka gu period ke i bam de lei. Ziegene, Hera zu tuâ kesang lei, penui aige, anui suage terai di ram zane. Anui hangge Hera pakenabe gum kau de lei be ze, ai na nam ramme nui si lau. Namai anui, ne ka ne pe zi AKPI seu ta de lei. I pung rabe suagene, kelo zeu ra de lei, ze resolution gene, executive meeting gene kam te di kau de lei. Ziegene ne ka kelo kukulo lui, organization zeu de, nta ka lu ku ta de di de lei. KLO! KLO! Ringtelo! KLO! Ringtelo! KLO! Thank you, thank you. There is a flame rising within. In this moment, here with you, there is a hope filling this place. I know it's you, God. It can only be you. I can't explain this feeling, but I am found with you. Our hearts colliding, distance fading when you're pulling me close. Like a whisper in the middle of the night. Your love catches me by surprise. Kekulua 3, Teguaram 2. Kekulua 4, Teguaram 2. Ni no no, sports secretary be. So, mo pi da. Ni ki ra dai wai. Army ga di a. Ni ki ra tau da nu da.